To, ahok lo pini nelitum la social media along laso pachethang mate laso alangli J I Kathar mate non MP kilik alangli SPLC pen a-candidate lo. Lasi alangliphan laso nomination kipi alo along alangli chor abang Anjali Ingti Kathar pusi kachetok pusi pu. Lasi laso aphuthak abang ahok lo media along pen mate KSA atum ta hak paklang lo, isi protest lo. Lasi laso aphuthak abang nelitum rong arak along kisuman asong atum lamhoi man nangpilo. Laso aphuthak abang ke ingsai nangji lapen arjuvek nangji pusi lamhoi dolo. Lapensi ako isi abang ke lalo, kedamtang MLA barim mate non khivoi abang lo, Teron Sangho akehai pen ta alam keklanglo laso ahut. Seta klangdet pen aphi seta Karbi akhei ajutang along abang ke, itum nim rakom along abang ke, itum abang ke 21 angbong ke chetok longle pusi halaso ta alam klangponlo pusi pu. Halaso ta aphrang ariso ahut lo. Seta pining abang ke alangli nomination ke-file along alangli chor amatsi hadak klangdak pusi alam keklang pen social media along ta penan chethanlo ba chepaklanglo. Laso aphuthak pensi nelitum aphan along ta rong arak along, anam pharo along lamhoi nangpisi nelitum alangphan hang nangkok. Lapen penap lo nelitum kehang anik abang ke. Lasi Karbi Anglong angkang kedo organization kedo-an aphan ta lasi isi pachetak abang ke penap lo nelitum kehang. Lasi lason arot mate lason itum Karbi akhei along abang ke hingno ke aphrang pen ta itum than longtanglo ba chingvai longtanglo. Lasi ako alangli toktu voiphit ajoinesi nelitum hang-iklo penap lo. Neli a-period abang kali, aphrang kedam karlitanglo Ramsing Ronghang, alangli ahut a-period pusi pu. Lasi laso ketoktang alo done bene labang ke neli ta mang non abang ke chinidunde lang labang ke.